Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne nemai hebaikeu hezie 21, rimai gu Marasam News kedeirei nsa, Zeme kune salia kai ra de lei. Assam government ne henai kum tingkum 2022 kum ge Higher Secondary Examination, lesiname ramme du mâchibe kapedeube exam ge penui gu result i ne patme nai, hetu ngaubuime lesiname ramme mina 36,000 hangge pina geri scooter pei gu lei ze sa lei. Zai hetu ngaubuibe lesina ramme mina 36,000 hangge pina geri scooter pei ra hang tariam rang gaibe teitâtewkeu ra kecharangkâng pelane tew ze crore 258 keu ra rakha gaibe danai hebaikeu hezie 19 mai ge Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne Assam kedei gu baudipeume ramme state cabinet nui ze samhebi nsam gai lube changge pass tew gai de lei ze Assam Education Minister Ranoj Pegu ne Marasam pau gaime taige rang gai de lei. Assam Education Minister Ranoj Pegu ne Marasam pau gaime taige rangchi chia kai ze, hetu ngaubuibe lesina ramme pelane tew ze mina 36,000 ruge heleume ne mina 29,748 first division ge result patme nai rahangme tew ze mina 6,052 henai kum Higher Secondary Examination lesiname du mâchibe kapedeu gaibe exam ge penui gu percentage 75% changme hang pina geri scooter pei gu lei ze sa lei. Assam government ne hebaikeu hezie 1 mai ge West Karbi Anglong gene disturbed area kakebuakbe bam zai kakebuak ze bambe lungria lei ze Armed Force Special Power Act, AFSPA hingde kagaibe lutua de lei ze sa lei. Kane Assam government ne Arunachal Pradesh, Nagaland nai Manipur ramrai taige bambe district teset ge Armed Force Special Power Act, AFSPA hingde kagai bam ri de lei. Aime district teset zi ze Tinsukia, Dibrugarh, Charaideo, Sivasagar, Jorhat, Golaghat, Karbi Anglong nai Dima Hasao zaine Lakhimpur Subdivision, Cachar District ge Armed Force Special Power Act, AFSPA hingde hekeu zie 6 hangge kaisi gai kadai de lei. Anui haimena ne chigai ra henai kum tingkum 2022 kum keramkeu hezie 1 mai ge Indian sorkari centre ne Assam kedei district 23 ramme ge Armed Force Special Power Act, AFSPA hingde lutua kam gai de lei zai Assam district kat ge peting kat hangge lutua gai de lei. Assam kedei ge disturbed area kakebuakbe bam zai kakebuak ze bambe lungria lei ze Armed Force Special Power Act, AFSPA hingde kagai kum ze kerukeu hezie 27 tingkum 1990 kum ge kagai de lei zai aipau Armed Force Special Power Act, AFSPA hingde ze suna riâ kechang Assam heram ramme ge teitat ze bam ri de lei. India dei gu baudipeu Prime Minister Narendra Modi nai India dei gu rezie teipui President Shrimati Droupadi Murmu ne Nagaland heram peting pehî yibe tingnaimipui kecham kechambe hebaikeu loibe tenikak nai wangrabe kerukeu railangbe tenikak ge Nagaland heram kia wang gu lei ze sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze India dei gu baudipeu Prime Minister Narendra Modi ne hebaikeu hezie 28 rimai ge Nagaland heram kia wang ze baudime wangdui lu ze bambe bam Indira Gandhi Stadium, Kohima ge nteumena suage sachube public rally Indira Gandhi Stadium, Kohima ge tatkeu gu lei ze sa lei. Zai chuna chuna ge Naga Student Federation, NSF ne ngitpui nthalitbe tariam Martyrs Trophy Indira Gandhi Stadium, Kohima ge tatkeu ze bambe hebaikeu hezie 29 kam mai ge nthaloi rabe India dei gu baudipeu Prime Minister Narendra Modi Nagaland kedei ngkia wang rabe tariam ne chuna â peting pehî tew helei gai ze Martyrs Trophy ze hebaikeu hezie 24 hemamai ge luai gu de lei ze sa lei. Anui haimena ne chigai rai lei, India dei gu baudipeu Prime Minister Narendra Modi ne Nagaland heram ngkia wang rabe tariam nrang gaibe ze makum wang rabe Nagaland Assembly election tingkum 2023 tingkum pepi bang ge election bam ra ziegene lei. Zai India kedei gu rezie teipui President Shrimati Droupadi Murmu ne Nagaland heram ngkia wang rabe ze wang rabe kerukeu tingkum 2022 railangbe tenikak ge ngkia wang gu lei zaine India kedei gu rezie teipui President Shrimati Droupadi Murmu ngkia wang rabe ziegene kedaku ra tâtewchu de lei ze sa lei. Nagaland Bharatiya Janata Party, BJP unit gu pepeipeu nai Higher Education nai Tribal Affair gu Minister Temjen Imna Along ne Assam heram gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma du ketube sam pei gai ze Super CM ze kû gai de lei. Temjen Imna Along ne rangchi chiak kai ze Himanta Biswa Sarma bam dina Nagaland nai Assam heram kakge issue sam patbe deu misongga bam leu se du, seu kela ze desi i ra tew nzie gai ngam gu lei ze sa lei. Aipau sam ze Mariani tariam ge kezau gai lube chângge Temjen Imna Along ne sa ze, anui North East longria ge lung ze bamme nteumena gu baudipeu Super CM Himanta Biswa Sarma nai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne Nagaland nai Assam ramrai deu ge desi i ne teleu ndiu ra hedeu dam ze la lei leu se du, Nagaland heram nai Assam ramrai deu ge India dei gu samrambe ki hulang dilangbe Supreme Court ge kai ze la lei kane Assam nai Nagaland gu pedeiname ne aipau deu ge i ne loidau bui lei pelam â ne Assam nai Nagaland government ne kekatche teinsap ze hedeu dam ze bambe luigum ze sa lei. Nagaland Bharatiya Janata Party, BJP unit gu pepeipeu Temjen Imna Along ne sa ze, Naga nai Assamese hezat ze tingti ne du hesui nsam ze ngulung ze bam lei zai Assam heram gene Nagaland heram teleu patbe luigum ze Assam heram ze anui Nagaland heram gu pesipeu riâ gum lei chiziegene Nagaland nai Assam ramrai kakge issue sam patbe deu misongga bam leu se du desi i ra tew nzie gai ngam lakbe ga lei ze sa lei. Temjen Imna Along ne pe gu Twitter ge sa ze Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ze anui North East longria ge bambe heram kekatche misikina chang ze puina kat tew ze lung ra tew gaibe peu nai North East heram leine ge desi i ra zai pum kat bo kat chang lu ra teleu gaibe peu de lei ze sa lei. Assam nai Mizoram ramrai deu ge pakechumpeu hedeu dam rabe ze kerukeu hezie 4 tingkum 2022 rimai ge bam gu lei zai luchumpeu Assam nai Mizoram ramrai deu ge hedeu dam sam rabe bam ze Guwahati gene tatkeu gu lei ze sa lei. Zai pakechumpeu Assam gu government nai Mizoram gu government ne Assam nai Mizoram ramrai deu ge hedeu dam ramme bau ze ministerial level sokri gu pesuitewme ramme gu lei zai Mizoram heram gu haimipaume nai kedeime nding tat ramme ze Mizoram Home Minister Lalchamliana ne pepeitew ze tat gu lei zai Assam heram gu haimipau ramme ze Assam Minister Atul Bora nai pe gu team ne ramrai deu ge sam hebi nsam gai gu lei ze sa lei. Mizoram heram ne kilometer 164 riâ Assam heram gu ramrai na nzi ze bam de lei zai ramrai kena kakge desi i mak ze Assam nai Mizoram kedei ne kekatche ramrai deu ge nggi kahegeube patbe tingti gu hetu kaikuleube ramme lei ze sa lei. India dei gu baudipeu Prime Minister Narendra Modi nai United Nations Secretary General Antonio Guterres ne zinai hebaikeu hezie 20 bamai ge Mission Life, Lifestyle for Environment kedeirei dei di ge daigum ze anui gu planet Earth dui tingkai pa nei chang sing heleibe gene milung muibe nai mipau siabe perachi misongga pat rabe gene nripat ngam lu ra rekha gaibe Global Action Plan lepat kai de lei. Prime Minister Narendra Modi ne sa ze Mission Life, Lifestyle for Environment tadu ne anui kedei planet Earth ze daigum ze hesua lung hang ra rabe rehei hangge zuring ze bam ra three prong strategy heziemmena ramme ne anui kedei dui tingkai pa nei chang sing ze kaheleibe gene zuduakbe ngam lu ra pandeu kechum nrang gai de lei ze sa lei. Aipau pandeu kechum three prong strategy nrang gaibe ze railangbe ge anui mi hangkat kat ne tingnai mipui nsangne anui kilung ge teilung ze bambe kenet ramme ne anui mi hia ge bam ramme tewtenet mak ze bam ra zai pakenabe ne hechaiki ramme nai meru ramme champatbe bam ramme ne anui nteumena hangge meru ramme champatbe ge dui tingkai tew kaba makbe keru ramme teleupat ra lei ze sa lei. Zaine pakechumbe ne government heguang kedei gu reziedeme bau nai industrial policy meru ramme champat ra hingde teleu gabe ne anui kedei dui tingkai nai mi hia ge bam ramme meru ramme ne tewtenet mak ra zai hesua lung hang rai rabe rehei hangge mafut ramme mi hia tew kahebabe makbe kenet ramme teilung tat ze bam ra hingde teleu ra lei ze sa lei. British Prime Minister Liz Truss ne zinai hebaikeu hezie 20 bamai ge nteumena dage sandupat kai ze pa ne Conservative Party gu baudipeu tabam gene petâ pengeu tewnsau gai gu de lei zai wang rabe teni kakge Conservative Party gu pepeipeu kahechibe nai United Kingdom gu baudipeu hangge kelang rai gu lei ze sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze Liz Truss ne United Kingdom Prime Minister tabam tenikak seruk tingna mipui 44, 44 day kusaretki ge bam gai lu ze petâ pengeu tensua gabe luigum ze United Kingdom gu tingti gu raha gene chu ze Prime Minister tabam pung gaibe duilang de lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking gai nime lei ndu tua de lei.